Malɛ, malɛ mi di̱i̱t yɛn guic kɛ diaal. Ci lat ɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɔlin min kɛnɛ. Tɛm tɛk kɛ dɛr tɛ gɔw ti gunɛ bi nɛy kɛ nyɔk kɛ kɛɛl. Gɔr ɔ bia tekɛ kɛ nɛy kɛɛl, bia liɛp kɛ nɛy kɛɛl. Kɛ di yɛn dɛr ti di yɛn kä liŋ. Kɛ bi nɛy kɛ kuɛn yɛ. Ti tëëkɛ tin tuɔɔk ɛn walɛ. Rɛy rɛy kä Jubɛ. Cɛ kɛ mi nɛy kɔn ni wä Jubɛ tëëkɛ tin wan ti tuɔɔk kɛn ɛlɔ̱ŋ. Gɔnɛ ɔ bia rɔ kuan piny kɛ nɛy kɛɛl. I̱ bia te kɛɛl kɛ nɛy. Ku bia lɛr ti rɔ bia kɛ liŋ. Mi jɛ ram mi tok ni wɛn gɔrɔ bi channel mi bi subscribe. Kɔ di lɛr diɛl ŋu nɛka di kula jɛgɛ. Gɔrɔ di channel mi di subscribe. Jɛn support di kam nɛ kɛn mi rɔ diɛn. Ɛn kɛ wä da̱a̱ wɛ lɛr. Lɛr tin tuɔɔk kɔn walɛ. Ɛ ta̱a̱ ca na cal kɛ yɛ kä party min cal i̱ SPLM, SPLA. Ala party min ti kuäär in di̱i̱t kiɛ kuäär raak in di̱i̱t ni Salva Kiir Mayardit tëëkɛn kiɛ mɛn kɛɛpɛ ala kuäärä. Cɛ ben nhial a walɛ kɛ lɛrɛ. Ti ji̱ di̱ni kiɛ kɛ ciöt nɛnɛ ti payɛ kuany. Kɛ nɛy tɔ̱ kɛ nɛy tɔ̱ go̱rɛ ɛ wi̱nɛ banɛ wä thi̱n kɛɛl tɛmɛ kä banɛ kä liŋ. Kä bi nɛy la mi tɔr yɔk kä kui̱diɛn kä ta̱a̱ nɔŋ kuanyɛ kɛ. Ɛn canɛ wä i̱diɛn. Ram mi nhiam kä nɛy ti cɛ kuany kä party. Ɛn both party kä SPLM, SPLA ni kɔn a jɛn president Salva Kiir Mayardit. Jɛ la both party kä SPLM, SPLA kiɛ president. Jɛn ɛmɔ. Cɛ ram mi rɔwdɛ cɛ kuany kiɛ chairperson. Cɛ wun cɔalɛ Doctor Benjamin Bol Mel. Cɛ kuany ala chairperson kɛ SPLM, SPLA party. La jɛ ram mi go̱o̱ri jɛ. Cɛ ram mi diɔ̱ɔ̱kdiɛn cɛ kuany. Ciɛt mi cɔalɛ Mary Apai ala deputy of the SPLM, SPLA party. Cɛ kuany ala ram rɛwdɛ. Cɛ ram mi diɔ̱ɔ̱kdiɛn cɛ kuany. Simon Kun Puɔc. Cɛ kuany ala deputy in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ SPLM, SPLA party. La nɛy da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ̱ cɛ kɛ kuany kɛ nɛy tin duay rɔ kɔrɛ ɛn kuäär ni Salva Kiir Mayardit. Ɛn party tëëkɛ kuäär kɛ da̱ŋ ŋuan, tëëkɛ president kɛ deputy chairperson min la Bol Mel kɛ second deputy min la Mary Apai kɛ third deputy min la Simon Kun Puɔc. Kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k kiɛ nɛy da̱ŋ ŋuan diaal tɔ̱nɛ ɛ kɛ nɛy ti lɛt kä party in cɔalɛ SPLM, SPLA. Jɛn party mi bo̱th kɛ Salva Kiir Mayardit. Jɛn ta̱a̱ cɛ ŋi̱n kɛ cɛ kɛ kuany kɛ jɛn ɛmɔ ɛn walɛ. Mi ku kɔn ben kä ram mi nhiam kiɛ ram mi ca kuany ala chairperson duŋ party kä. Lot ɛn kuany jɛ kɛn a marɛn. Nɛy kɔn ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn kɛ ja̱a̱ŋ kɛn diaal. Ma nhiam. Ɛ ci ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ kärɔadɛ. Ɛn Benjamin Bol Mel puɔ̱nydɛ. Ɛ cɛ nya Salva Kiir Mayardit. Ciɛ kɛn tɛrɛ jɛ. Ɛ nya Salva Kiir Mayardit puɔ̱nydɛ. Kä lot in kuany Salva Kiir Mayardit Bol Mel ala chairperson kɛ jɛ ɣöö nyaadɛ. Ci nyaadɛ ca kuɛn. Ɛ jɛn Bol Mel. Min kuël ɛ go̱r ɔ. Jɛn ko cɛ na jɛn wä te puɔ̱nydɛ ɛ gui̱th. Kä ram mi duɔ̱ŋ ko dee ben kiɛ dee wec lɔ buɔth mi cɛ jiɛn. Ɛ ram mi la deputy kä party kiɛ chairperson min cɛ kulɛ kuany la Bol Mel. Jɛ ram mi ro̱ŋ ko dee a ba̱ny wi̱c mi tëë gua̱a̱k wi̱i̱ kɛn. Nɔmɔ lätdɛ jɛ kɛ cap mi go̱o̱r ko mi a jɛn ɣöö go̱o̱rɛ jiɛn. Cɛ lat ɛmɔ cɛ cu lat. Ko ram bi cu duɔth iɔ bi cua jɛn Bol Mel ɛ jɛn ta̱a̱ nɔnɛ dee lat kɛ yɛn ɛmɔ. Kä ta̱a̱ ca report ca mun kɛ jɛn ɛn. Ɛ nɛy kɔn ɛn ɣöö ca ruac ti wan ca kɛ lat kɛ kui̱ president Salva Kiir Mayardit kɛ ni jɛn cɛ wä nɔ jɛn. Ɛ ram mi ci li̱w kiɛ ram mi ci puɔ̱nydɛ ca puɔl ca̱ŋ wä te tɛɛkä. Kɛ ta̱a̱ guic kɔn report kɛ jɛn i̱ wän ta̱a̱ la ŋɔak lat kɛ jɛn wän kä South Sudan. Nɛy kɔn nɔ la ben puɔ̱nydɛ raan Salva Kiir Mayardit. Kä muktabdä bɛ report bɛ kuɛn ɛ jɛn. Kä ba gui̱n ɛ puɔ̱nydɛ gua̱a̱th an kuɛn ɛ yɛ tɛn. Duundɛ ɛn presidential decree in ca lɛl ɛ walɛ gua̱cɛ kä ti la lɔf kɛn wän. Kɔn puɔ̱nydɛ Salva Kiir puɔ̱nydɛ kɛn puɔ̱nydɛ ruac. Ɛn warɛgak ɛ warɛgak mi ca gɔ̱r nɛy tin ji̱ kɔaarä. Kuɛ ti thi̱n walɛ cɛ tëk. Warɛgak mi ca gɔ̱r la lat ɛ jɛn. Duundɛ ɣöö ca bi kuɛn ɛ warɛgak kɛn puɔ̱nydɛ kɛn ɛ lat ɛ jɛn. Mi nyɔk nɔɔn kuäär Salva Kiir Mayardit puɔ̱nydɛ ŋot ɛ cɛ puɔ̱ny. Min ca lat ɛ ni̱n min kua report mi kua lat ca nyɔk ni thur dɛ kä ruaadä kä kɛn ɛmɛ tuɔɔk ɛn ɛmɔ. Mi tëëkɛ presidential decree mi lat kɛn ɛ wän ɛ jɛn Salva Kiir puɔ̱nydɛ la ruacä kä la warɛgak dee la cua kuɛn ɛ jɛn. Mɛnɛ mi cɛ guut. Min ci tuɔɔk ɛn walɛ guɛcɛ kɛ tin la tuɔɔk ni wän ɛn ɣöö ca nyuɔ̱th ni thurɛ Salva Kiir kä ruaadɛ gua̱a̱th lat kɛ report thi̱n. Thilɛ puɔ̱nydɛ mi ca nyuɔ̱th. Nɔmɔ nyuɔ̱th jɛn ɣöö dee wändan in diɛw kɛ nɛy ti ŋuan. Dɔ̱ŋ dɛr ni a thuɔ̱k ɛn ɣöö ci kuäär ci li̱w kiɛ kuäär puɔ̱nydɛ ŋuɔ̱t ɛ thiɛk ɛlɔ. Kɔn min ca lat ɛ walɛ guɛcɛ kɛ tin la lat kɛn ɛ wän. Nɔmɔ jɛn ɛ go̱o̱r nɛ denɛ ka̱m yɛ kɛ denɛ go̱o̱r bia liŋ. Bi nɛ video mi tɔt nɛ nyuɔth yɛ kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ca report ca lɛl kɛ jɛ. Ɛn ɣöö nyuɔth kɛn thur kua̱r kɛn puɔ̱ kuɛr puɔ̱nydɛ kɛn ɛ report kɛn ɛ lat ɛ yɛn. Nyuɔth kɛn thur kua̱r kɛn ɛ warɛgak dan cɛ gɔ̱r. Ta̱a̱ yɛ kɛn ɛ kɛ. Nɔmɔ a jɛn ta̱a̱ dɔ̱ŋ ca video ca nyuɔth kɛ jɛ ɛn ɣöö kuäär ni Salva Kiir kɛn puɔ̱nydɛ ruac duundɛ ɣöö ca nyuɔth ni thurudɛ. Ka̱n puɔ̱nydɛ ka̱n ɛ nyuɔth gua̱a̱th ruac ɛ thi̱n mi lun ɣöö puɔ̱nydɛ cɛ ti wi̱c kiɛ ci puɔ̱nydɛ cɛ puɔl. Ŋot puɔ̱nydɛ ci wi̱c ɛlɔ̱ŋ. Bia tɛ̈ mal.